Ҫав вӑхӑтрах вӑрҫӑ ветеранӗсем тимлӗхсӗр юлмаҫҫӗ, кашни валли уйрӑм ҫӗнтерӳ парачӗ йӗркелеҫҫӗ тесен те юрать. Фронтовиксен кил умӗнче ҫар оркестрӗ юрӑсем шӑрантарать, тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлекенсемпе кадетсем стройпа утса тухаҫҫӗ. Чир алхаснине пула вӑрҫӑ паттӑрӗсене ҫапла майпа чысласси йӑлана кӗрсе пырать. Тепринрех Ирина Николаева каласа кӑтартать. Парад кителӗпе тата салтак пек яштака. Николай Пискун ҫак кунсенче 97 тултарнӑ. Ҫулӗсене пӑхмасӑр уяв концертне ура ҫинче тӑрса итлет. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ уншӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. 45-мӗш ҫулхи майӑн 9-мӗшне паянхи пек астӑвать. Ҫав самантра хуралта тӑнӑскер радиопа тӑшмана тӗп туни ҫинчен илтнӗ. Савӑнӑҫлӑ хыпара ротӑна пӗлтернӗ. Пандемине пула ветерансем Ҫӗнтерӳ парадне каллех хутшӑнаймаҫҫӗ. Вӑрҫӑ паттӑрӗсене килӗсем умӗнче саламлама йышӑннӑ. Ҫапла майпа вӗсене тӑнӑҫлӑ пурнӑҫшӑн тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Украинӑра пурӑннӑ Николай Пискун вӑрҫӑ пуҫлансан тылра ӗҫленӗ. Воронеж облаҫӗнчи колхоз тимӗрҫ лаҫҫинче вӑй хунӑ. Хӗрхи кимӗ ҫул вӗҫӗнче 18-ти ҫамрӑк салтака каять. Пулеметчика вӗренсе тухсан фронта лекет. Тепӗр ҫур ҫултан Курск ҫывӑхӗнчи хӗрӳ ҫапӑҫусенче йывӑр аманать. Ӑна госпиталь хыҫҫӑн ҫар ӗҫне вӗрентекен полка яраҫҫӗ. Паттӑрлӑхпа хӑюлӑхшӑн Николай Ивановича чылай медаль-орденпа наградӑланӑ. Вӑрҫӑ пӗтсен хӗсметрех юлнӑ. 70-мӗш ҫулччен тӗрлӗ ҫар комиссариатӗнче ӗҫленӗ. Агриппина Янович ветеран Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне Кёнигсберг патӗнче кӗтсе илнӗ. 10-мӗш класра вӗреннӗ Элӗк хӗрӗ 42-мӗш ҫулти кӗркунне фронта каять. Ҫав вӑхӑтра пӗр пиччӗшӗ вӑрҫӑра пуҫ хуни ҫинчен ҫыру килнӗ. Тепӗр пиччӗшне ҫур ҫул каялла фронта ӑсатнӑ. Агриппина Алексеевна тӳрех фронта лекет. 18-мӗш гварди дивизийӗнче санитарка пулса 100 ытла аманнӑ салтака вӑрҫӑ хирӗнчен илсе тухать. Ҫапӑҫнӑ уй-хирсенче пулса ҫӳреп. Паянхи кунта? Паянхи кунта. Кашни кашни каҫ. Шутреп, тӗлӗнеп тата хамӑр салтаксем ҫам пек пултаруллӑ пулнӑшӑн, ҫам пек тӑрӑшса, хамӑр ҫӗршывшӑн тӑрӑшса ҫапӑҫса вилнишӗн. Курск патӗнчи хӑрушӑ ҫапӑҫусем уйрӑмах асра. Унта вӑл хӑй те 2 хутчен аманнӑ. Ҫавах та малалла талпӑннӑ. Ҫухрӑм хыҫҫӑн ҫухрӑм, хула хыҫҫӑн хула, ҫӗршыв хыҫҫӑн ҫӗршыва тӑшманран хӑтарма пулӑшнӑ. 120 километр хушши, 5 талӑк хушшинче ҫурран утса Сухиничи район территорине ҫитрӗмӗр. 5 кун. Утнӑ эпир каҫхине. Кӑнтӑрла утма ҫук, нимӗҫ самолечӗсем асӑрхама пултараҫҫӗ. Ҫапла утса килтӗмӗр. Тепӗр кунне уже пирӗн 18-мӗш дивизи вӑрҫа кӗрсе карӗ. 2 хут ҫут тӗнчене килнӗ тенӗ Агриппина Алексеевна пирки фронтри юлташ хӗрӗсем. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ хыҫҫӑн вӑл хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Вилӗмпе юнашар ҫӳренине юрӑ-кӗвӗ манса кайма пулӑшатчӗ, тет ветеран. Ҫар оркестрӗ чуна ҫывӑх хайлавсене шӑрантарчӗ. Вӑрҫӑ паттӑрӗсене кил умӗнче парадпа чысласси вӑй илсе пырать. Майӑн 9-мӗшӗччен ҫапла тата темиҫе ветерана саламлама палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Виктор Степанов.